Jo i moja familijo. Tak genau to jo ci niy poradza spomiarkować. Jeżech Kriegskind, abo jak inksi godajōm, dziecko wojny, lebo niy. Tak po prowdzie to jo te moje ślypia ôzewrziōł na tym nojgryfniyjszym ze światōw, jakesi trzi miesiōnczki niyskorzij, kej kamraty wojoki ôd Adolfa podszrajbowali, dali swoje klały i że ze drugōm wojnōm je już na zicher szlus, chocia Japońcōm na sztyry dni przed ślegniynczym mojij mamulki Hamerikōny dupli srogo atōmbōmba. No to jeżech już na tym świecie i to bez flyjgi hejbamy. Starka mie ino praskła bez rzić, joch napocznōł swoje larmo, napocznōł wrzeszczeć i tak ci mi już do dzisiej ôstało. Niy rzykna, cobych sie fest radowoł skuli tego, iżech na tyn świat przyszoł, no ale jeżech tukej i podwiel mie Pōnbōczek do sia niy przipyto, jeszcze ździebko niywtorym na ôstuda zrychtuja. Na isto ta chałupa, kaj sie na ta ziymsko ducka wetkoł, to je bździnka przed Pniokōma, chocia terozki to ci sie wszyjskim mało wiela pometlało i na cołki drugi Chorzōw godajōm tyż Pnioki. Niyskorzij to na jakesik dwa roki ôjciec ze mamulkōm wykludzili sie do Ôpola, ale drapli drapko nazod do Chorzowa, do jejich ôjcōw, starzikōw i ônych staroszkōw wciōngli. Byłech chudy, dugi choby szlanga, no ale pierōnowo faflała ôd malinkości i do dzisiej mie je procno przegodać, bali mojij haźbiynce, cobych niy pedzioł ô rechtorach i rechtorkach. Kej mi było 6 rokōw, wyżynōła mie mamulka, Róza ônyj na chrzcie dali, do ôchrōnki, coby mieć pora godzin pokōj ôd takigo gizda jak jo. Tam ci mie wziyna pod sia, pod flyjga jedna kamela, wiycie, staro frela z Ôwitka, kero miała take sroge serce, nikej sama była. Ś niōm to bōł richtig piykny, wicny rok. Kej mie ino ôjciec knipsowoł, a robioł to pierōnym rod, miołech zawdy uchichrano fresa. Terozki wōl niy wōl musiołbych napisać kapka ô moich starzikach. Nojwicniyjsze ci je to, choby to wysztudirowoł jakisi kocynder abo wigigiec. I że ôbie starki i ôba starziki umrzili we 10. kosokowego miesiōnca, znaczy sierpnia. Na isto niy we tym samym roku, no ale we dziyń mojigo geburstaku. Miarkujecie taki cufal? Maminyn ôjciec Paulek Sukiynnik bōł za staryj Polski ôroz i kuźnikym, i smelcyrzym, i pudlyrzym, a godali ô nim, iże je taki Wassergast- und Scheißeschlosser. Srogi bōł chop i zabrany, ku tymu diosecki wicna. Krōm tego, iże zbajslowoł dwie cery, moja mamulka Róza i ujno Elza, bōł proł jeszcze we tych wszyjskich ślōnskich powstaniach, a kole Annabergu praskło ci go we bazisko, no ale go jakisik tam weteryniŏrz poheftowoł. Zaś ich ôma Klara, po ôjcach mianowała sie Klein, była richtig maluśko, lichuśko i że na niã trza było dwa razy bliknōńć, coby jōm chocia rōz uwidzieć. No ale jak ôna gryfnie berała. I tak po prowdzie to starka mie naumieli tyj piyknyj naszyj ślōnskij godki. Kejby niy ôma Klara, to jŏ bych na isto niy poradziōł spokopić naszyj godki, a to skuli tego, że ôjciec chcieli, coby my ze bracikiym niy godali, ino mōwili. Bo faterek tak sie wypokopiōł, co kej nos niy poznajōm, co sie niy kapnōm inksi, żech my sōm Ślōnzoki, to nōm lepszy sie bydzie we tyj nowyj Polsce darzyło, bo przeca juń przodzi zawdy kożdy Ślōnzokowi dowoł w rzić. Ślōnzok już ci taki bōł, iże co mioł, to doł, a inksi poradzili go do kna, do imyntu wycyckać. Przeca to miarkujecie, prowda? Na ôstatek styknie pedzieć, iże Sukiynniki ôd starego piyrwyj to byli richtig Ślōnzoki, a Kleiny to byli Ślōnzoki pochechlane deczko ze Niymcōma. Takimi Ślōnzokami cołkim pyskym byli faterkowy ôjciec i mamulka. Starzik to po swojich ôjcach mianowoł sie przodzi Kosmalla, a za majtla wołali go Józik. Ôma zaś była po ôjcach Lebiodzino, kerej na chrzcie dali Ańćka, znaczy sie Ana. I richtig ôd Zobrzo bez Logiewniki, Bytōń aże do Chorzowa lebiodōw było tela wiela kwiŏtkōw na beszōngach ôd Murcek aże do Breslau. Do dzisiej jeszcze stare chorzowioki boczōm stawy, rybniki, kere mianowali sie Kosmalowe Stawy i we kerych toplało sie mocka roztōmajtych utopcōw, wiynkszych gizdōw, kere ludziskōm ciyngle machlowali na ôstuda. Staroszki te kosmalowe byli przodzi siodłokōma, a kej ino mało wiela, inksi godajōm za tela, przidubli, to i piekorzami byli i wielki szynk sie sprawili. Tyn szynk to jŏ jeszcze bocza, chociaż starzika już żech niy znoł, bo sie wartko straciōł zarozki po wojnie, jakech już godoł, we mōj geburstag. Tyn szynk to ni sie poradza spōmnieć, bo go starce Anie wziyni za bieruta i dali ônyj ino tako maluśko lodownia. Jake lody ôma tam kryncili we teli mesingowyj kanie, kero fyrtała sie we takich srogich bergach ajzy. Pokiel starce niy wziyni tego szynku, to niyroz my ze bracikiym pichli pora cygaretōw. No, wiycie, coby ino sprawić sie tako kostprōba kurzyniŏ. Starka Ana byli fest baba, tako ramōn baba, kero i faska piwa poradziyła wciepnōńć na rolwaga abo na fura. Starzik Józek już zaś bōł herlok, słaby nikej cwist, a mustrę ci mioł choby żyniaty kopruch. No ale piyknie dudloł na krzypkach, mōndharmōnice, na cyji i śpiywoł gor po dobryj halbecce, a ku tymu szykownie tańcowoł. Ojgyn z Pniokōw.